Iwo ang hainuhai tini faisok paika opraskor amchayo salama ardi block bai khobjago o amchai pointet hingke opraskor no tini o jagani jungjal no chung khnai phaimani o jungjal hingke tini o lamani jungjal o amchai ni lamani jungjal ni bagoi chuno tini ringoi naharka haini bagoi chung tini ma phaika o jagao o lamani mangpli no chung tini tisawoi tlangoi o konoi tini lukurong no phunungani bagoi o amchaini jungjalni birmanni kothoma tamoni hingke tini o jaga phaino phaika kubi no o lamani jungjal lok belai hamya nugui nok phaika chung phaioi tamoni hingke oro kaisa buphang bojak tongo o buphang bojak tui khlai borok tini himoi tongo bura buruchuk tongo ayang naro photo thangnai phainai tei kaisa chung nobo nukha ayang naro rung nok bo tongo school onganabadi school center hingke chung obo bo saimano je o jagani cherai rok o rung nogo thangnani hingke watui pamtui phaika hingke belai no thangoi maya hinui chung khnao borokni khuktui watui rok totui toroi thangka hingke bamoi o konoi laisuri no nango hinui chung tini phai khana phaika hingke thangnai bisio phaithangka pu SDO ba BDO engineer rok o lama no slamnani hinui naithang paijak hingke phainani hinui saithangoi tabuksa ponto phai sokpaiya kalbat tongmani thangnai 25 bochor bamphrom dadu manik sarkarni amolo rilangmani o kalbat kaisa oboni yagulo BJP IPFT phaika bai thangka BJP IPFT phaibo o lamano tabgo slamjakya tabo haino hai triple engine ungkha BJP IPFT motha oboni yagulo bo tini o kami amjani lukurongni birman tektono borok supungoi rioi meya nung to election gana hingke to phaina tamni hingke joto no boot sanani bagoi bo party ba phai obo tang bumuk khona thanglak phaina chuno boot didi ba chuno boot didi amtiro dara no to nukhat nung tini scooty bai yango byang thangna nai tong Angkai bo ang bazar bai thana hinai scooty basuriya naitung to acha hingke nung nini o lama je hamyang tongmani o busuk mas doira ba busuk bisiro moyam haike hamyang tongmani umo mai 4-5 bosor hayunga 5 বছর ni yagulo kebo phaida naithang paika phaimaka to phaitham ya mai 4-5 bosor naitham ge engineer rok phai hingke phaima yagulo tam saiklang borok khari samne soi o watni season lage so himo mai 5-6 bosor kaithinga watini season laigathung hine 5-6 বছর kaithanga watini season laig mani pore bo taisa watini season phai sokpai hingke borok bufru slamnai bo amno tei tam sanam chung no amo te ang kai sanam chung da bo no tatari phai kija tiga phaiya kono kaham kai naya kono sanna boy koyuta o je kalbat kisanu khara slamja kalbat rijago bu bisio slamjak mane bo abo khai mo 2002 ro sanna abo je BJP IPF ni sarkar slamjakman na manik sarkar abo manik sarkarni 25 বছর bamphrom talangpur slamjakman na gabon yagulo BJP IPF ti sarkar phaimani yagulo tamo sujog subida mankha bridge ni tuyo to bo phaimani yagulo te kono sujog শুধু খাইনাই নাইনাই হিনাই ফাই সাইক্লাং থাংপাयो हिंके नंगसो कष्ट kai tabok bike laisuri na nai tong nong biang khanai tabok bike tlang ang tabo tuino pa khaina nai tong da o je lama baina saka nogo trang mane okay lama bike nogot lang ni nogot lang koi din ma to nikha mas kaisa hai mati nikha ya tabo mas kaisa nongo jungjalo kachai tongo ya tabo wati kore heba ang o tui
kecap sosa anu basuri go yang na tang Basuri na ayang naru tonnani kai samung humung nangkai nung telangwi si maya nang tong namsa ang urok samu hum na ang himbai yang ha gari bai ma thango gari ma thango ke nung belai no kosto tong na tabo nung haste hapang no tam koina mujung tabo lama ni bago ang haste habono koina mujung uramon ke taratari samni na bago slam de na bago aw darana hambai hinge aw norok khanai ma kana khajani takuk tai buhuk song belai no borok kosto tongo hino borok ni jengjal bamphrom 25 bosor ni amolo kalbat kaisa rilangmani oboni yagulo tuitoroi o kalbat choi thangka chomoni yagulo tabuk tongo haste hapang BJP IPF timotha triple engine oboni yagulo borok ni usuk sujuk subida sep sap tabuk gumaya asu kosto tongo jengjalo tabuk norok nugui man tongkhana bini yago bike scooty malkhung kaisa bo o tuino par khlaioi bo ayang naro thangnani hinui nai tongo tuitor khaingke bo olo par khlaioi toni manglak optini hinoi bo tini ayang naro tonna hinoi thangoi tongo takhuk kaisa belai no jengjalo tongo asu kosto khajani takhuk tai bukuk song rong nai tongdi choya kare koktirpura bai no chuno tini ringmani tamoni ni সমস্যা tam jengjalo ngoi no tini chuno ringmani khlai ka kisa sai kana digari ang nongno ringmani karon hingke ani center o phainani lama bo kalbar je laisumani omo bo baijak laisuoi maya chrai rok phaioi maya wati phaike hingke to tuitor kha hingke abote bo phaimaya je dino wati phai o dino simi no school o ma phaio chrai rok busuk dinung kham dekhe je lama khamyang abo iko student rok bacharai rok school phaimyang tongman jengjalo kjai tongmani prai ek mas kai tongkha ek mas kai kha hingke ek mas ni yagulo kebo ba phai danai thika ni school o ba mohai lama ni problem ung tongmani lama ni khai to je tabogo ek mas ni bisingo kebo to phaiya ko hingke te kaisa kok ani center ni je ganti maimui songmani nok aro bo ha ukulok ni ha ka khlai phai janala o bari wall o bari chawoya kone wall bo rezai thangka hingke janala bo kalai nok bisingo ha rok tui rok hapka oro maimui rok songmaya maimui songo do mo harok haboi nung tabuk maimui rok songoi charioi mayam ti oro o khichiri songoi chari maya abo khe busuk dinung kha abo bui ko ek mas kasakasi rok abo khe nung kebo no information rok dida dikha ba kebo phai danai dikha ungko panchayat secretary GRS rok phaioi nai thangka phai nai thangma yagulo tamo kok saiklang kha borok khai to sai kalango dakti no jai khainai hinai sai kalang thango hingke tabuk phono tei phai nai phaiya ko ke asuk jengjalo kjai tongmani ba tabuk maimui songoi mayang tongman bojak songoi tong tabuk khai ani nijeni nok ni ganti o songoi ri ro hota bisi to chalia gana no gana no hingke tabo jeni ni ha kakhlai tongmani ganti nok bisingo obno tui nung tam sanamo tong abono dakti noroi rijangna musungjago ta angkhai borok no poita je secretary lamani khai sok sok khai thangbai ka lama ni khai to omone age khai to ongko engineer bai BDO phai thangka omo box kalbar salamnai hingke tak busi abo 2-3 bosor 5 bosor ni asakang age si hingke je koyekdin o lama bai mani khai to kebo nai phaiya ko asungo jengjal tana Jongkai chini chrai rok no school o tunai dikhai maya borok bo saikung phaimia tuitor khaingke lama basimia lama kurui obon bagoi school o sob somoi phaimia lasimia obon bagoi no lama rok no dakti no swnambui rikhaina nungtho obono chin koime tamung jodiও lama slamjakya amhai kene jodi tuitoroi ba watui bai tebo kaklai thangka hingke cherai rok school phaimia hingke cherai rok ni thuinang tamung nai narok wade wansuk obono ta iko laman guni bo phai thangoi lasimia pori maya school phaimia tuitor khaingke haka khlaibai lama lasimia kalbat bojak kurui oboni ta hingke laman tui tabung narok tam sanamosong dakti no lama no swnam rijangna nungthong kaham kaioi ati hingke si thanglai sukai chin chrai rok pori manani lasimanani ta কোনো সময় নং cherai rok school o phainani mujung tongbo ma phaiya rok amahai din rok to tong tongo iko phainani hinoi wansuk tongbo tuitor khaingke wati phaimangoni phaimia lasimia hingke
Om hayung tong ta na. abo ti Ngi tawo haste hapang no ba jara nangnai sungnai neta MLA tongnai rong tam ko kjana musong. sungkhai sini koimungkhai lama rok dakjino swnam rijak thung hingkai si chinsrai rok laisima ni ta Da hambai bai. Tani bo no koi mong sai ro bo school phai meya thangmaya la simaya lama hania chung bo sin sai ro bo po namu chung bo ma phaya ang joto no koi horo eme ro no lama dakno samna bagoi obon ta koi mo Hingke Twitter kha hingke basui phaimia koktuan bising tik khana ka je borong no bamoi tu boi school rong nok rok tuna nango himane obusuk jute kobui. kubuin tai ko chin sai ro school phai meya tutor khangke ingo school bondo ma ungoi ma tongu phai namu chung phai me school Twitter ma bogoi. tutor ma bagoi chung koi chini koi mukha ba obona dakti lama sam ditho Bisi bisuk ka ba busuk din ka lama ka klai mane. Iko 2 mas ro ai ro choli tong ta mo ha ka khai ma ro ka school ma phya chrai ro phaina mu chung ma phya Hambai. Hari ni haji ni kosong nong nabla.